Литература эйгэтэ, Чолбон итиэннэ Полярная звезда уус-уран сурунааллар редакциялара итинник ааттаах сонун холбоһуктаах бырайыагы олоххо киллэрэр. Литератураҕа сонун сүүрээн айар талааннаах дьону айымньылаах үлэҕэ өссө көҕүлүүр уонна ааҕыыны тарҕатар аналлаах. Ааҕааччылар кытта бастакы көрсүһүү ыалдьытынан Саха Республикатын суруйааччыларын союһун чилиэнэ, хомоҕой хоһоонньук Мария Мария Алексеева Решетникова буолуоҕа. Литературнай бырайыак ис хоһоонун уонна тэрээһин маҥнайгы геройун туһунан Екатерина Амосова. Туолбут ый түннүкпэр халыйы, нуктаабыт харахпын арыйы, көҥүлгэ көппөтөх биир ырыа, мин көҥөс иэйиибин хаарыйы. Эмчит уустук идэтин айар умсулҕан намчы иэйиитигэр бигээн Мария Алексеева Решетникова хомоҕой хоһооннорун сурукка тиспитэ лоп курдук 20 төгүрүк сыл буолла. Оччолорго кини тэттик суруйуулара эдэр саас хаһыакка тахсаатын кытары ааҕааччы дууһатыгар сырдык суһум тырымнаабыта. Ол кытыастар чаҕыл тырыма күн бүгүн чаҕылыйа оонньоон, ааҕааччыга олох, таптал, саха самныбат санаатын туһунан дириҥ толкуйу үөскэтэллэр. Хоһоон диэн урут хайда эрэ бу киһи иһигэр кыайан баппат энергия курдук саныыр этим. Хайаан даҕаны кини таһыгар тахсыахтаах. Онтон эмиэ кэлин киһи бэйэҥ уларыйан истэҕиҥ аайы кини наллаан хайдах эрэ олох туох баҕарар көстүүттэн, бэрт кыраттан эн халлааҥҥа күнү көрбүккүттэн эбэтэр айаннаан иһэн автобуска музыка истибиккиттэн, күннээҕи көстүүттэн туохтан баҕарар хоһоон төрүөн сөп. Айар үлэ кынатыгар уйдаран биир кэмҥэ талааннаах киһи Саха телевидениетын Тааттатааҕы филиалыгар редакторынан таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Нэдиэлэ сүрүн сонуннартан бастакынан алтынньы 12 күнүгэр буолан ааспыт улуус бэрэстэбиитэллээх органын быыбарын ааттыахха сөп. Марияҕа айар-суруйар талаан удьуорунан бэриллибит. Кини аҕата Афанасий Алексеев кырдьаҕас суруналыыс, прозаик, кыраайы үөрэтээччи. Мария эмиэ Саха сиригэр доруобуйа харыстабылын сайдыытын анаан үөрэтэн кинигэлэргэ киллэртээтэ. Маны тэҥэ кэпсээнинэн айымньылардаах. Ол эрээри кини сүрэҕэр-дууһатыгар поэзия ордук чугас. Кино уратыта сырдык иэйиитин сатаан ааҕааччыны ылыннарар гына биэрэригэр сытар. Төһөнөн киһи сырдык дууһаланар да оччоҕуна бар дьонугар кини сылаас сыһыаны бэлэхтиир. Күн сарсын Мария литературнай салон маҥнайгы ыалдьытынан буолуоҕа. Ааҕааччыны кытта сирэй көрсөр истиҥ сэһэргэһиини Чолбон уонна Полярная звезда сурунааллар редакциялара кыттыһан тэрийэллэр. Литература эйгэтэ ыйга биирдэ сэрдэҕэ түстэнэн бэчээт дьиэтигэр дьону-сэргэни түмүөҕэ. Итиэннэ икки редакция хардары-таары ыытыахтара. Холобура, ити Хапурон Данилов Үрэх эбэрин тухары диэн романа маҥнай хотугу улууска бэчээттэнэн тахсарыгар нэһилиэк ахсын ааҕааччылар конференциялара игин ыытыллар этэ. Оннугу биһиги бу инникитин маннык хайыннара хатаабыт киһи диэммит. Онон сарсын киэһэ 5 чаастан литературнай салон аана тэличчи арыллыаҕа. Итиэннэ ааҕааччы Мария Алексеева Решетникова киһи дууһатын нарын кылын таарыйар хоһооннорун астына истиэҕэ, санаатын үллэстиэҕэ. Екатерина Мосова, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.